Power Beats Club. Power Beats Club. Power Beats Club. Power Beats Club.
OFWs ng Ilocano, mabuya ken bangiganyo, iti oras iti alas 2 nito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain, alas 9, iti Rabi dita Pilipinas. Kada kayo amin papatkek ng OFWs, kasamit na iti amin ng gayem tayo, nga dalita Pilipinas, na imbag nga aldaw, na imbag nga malem, na imbag nga bigat, ang nga sangapada, kada kayo amin papagayam. Dahito iti manong yo, kapsatyo, gayem yo iti tangatang, nga agbalin, nga timon, iti dahito yung programa, siya ni Roderick Temporal Ben Lizardo Molina, mangkad kablaw, kada kayo iti nalatintas, nga aldaw yo amin nga awan iti labas na. Kada kayo amin na po, happy watching, happy listening, kada kayo. Ket iti dahito yung aldaw, isura po iti pa nang i-present ko, dagiti 14 finalists, sample presentation, tapos tikas tapo mamamuyo dagiti 14 nga finalists, nga agsasalip into no June 21, 2020. Iso nga da kayo amin na po, mabalin yun nga i-share, when you like dahito nga programa, tapos tikas ta, agalanggay tayo, ang naragsak iti daytoy nga aldaw. May 31, 2020, dagitay nagsweldo, ang paramang kayo po. Isalayo pa ilang po. Dagiti 14 nga finalists, kumusta kayo amin na po kastamit dagiti 12 nga admin ko, nga agbalin, nga agserdi kada kayo iti kami na po nga 74 nga naka-online, nagyaman na kaputi ato, nga nanos yo po nga buya, na imbang mahal daw yo. Na kayo nga OFW, tas namin tapo na dagiti data Pilipinas. Mangigam ken mabuhay yo, dagiti example, nga duet, solo, rayo, dagiti at kagalay nga 14 nga finalist kakapsat. Kaya po isasagot ko na kayo nga 80 nga naka-online. Now and forever. Sunata, ngawan itilabas na. Para ka sa kayo amin na kung kaptan nyo na kitakabay yun. Now and forever by Den Bautista Idol. Itakyan mo sir. Yung lang ang tagal ang tumawa ko. Love you.
Ani Erlinda Domingo Pueblas. Manipot pa ba araw-araw ka? Dahil'y pusong sikat, di itulitin na sikat. Ang iyong alam ng iwan. Plus 100. Si Christine Ragunton. Thank you Christine Ragunton. Dahil dyan sponsor mo ating. Kay sunaaraw na pinatulit ni parang sikat na pangpunas Happy watching to Mami Mai. Canary Corita and Edric Mayer Corita. Parating ka natin, Mami. Nawen Forever. Hi to Jonelyn De Jose, Tita Manila. Happy watching ading. Hi to Nerissa Tabios, ni Albert Manuel Julian. sikat ang iyong tuwing puso kapunta sikat. Junior De Los Santos, happy watching. Ni Nicole Bertrand, ni Charibel Manis. Thank you to Manang Shelly Bonifacio, happy watching. Kada kayo amin na po. Agyaman ang kapoy di at anos yan ay ayat yo. Nga buy-buyay ti daytoy nga Facebook page. Iti liwliwa kinray aw dagiti OFWs nga Ilocano. Mangiganyo iti kada Domingo, oras iti alas 9 iti Rabi dita Pilipinas, alas 2 iti Malem dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kanayong to'y sinay ko. Happy watching to Mami Mai, di kay sa baling nga kwarto at monitor ako isunan. Kasta ba di kaya anak di putong babo kaya ayam na di sa baling nga kwarto mo, di salas. Dati na nga tumakari dito sa baling nga kwarto. Thank you Ading Jodelyn, Jonalyn, De Jose. Isagsagot ko bet dahil sumalang mga sonata para kada kayo amin na po dita Manila. Dagiti OFW kastamit dagiti amin nga data Pilipinas apo. Hi to Engineer Grasen Taroma, dita Mandaluyong tiyan na itin na Jonelyn. Apo Engineer Grasen Tarona dita Manila, happy watching. Kumusta kayo ading? Kasabit kenda Mr. and Mrs. Ruben Tarona iti Banna, Ilocos Norte. May mansa ani ang di mo kinaya manuin ka kinakura napanong apay kita talaga ang para sinong sapag ka
Mel Passion Dugay Valencia di DWNI 91.1 Radio Carubay di Burgos, Ilocos Norte. Happy watching, madam. Sabay abutan na ragsak kayo si daytoy nga gundaway na imbangal daw na rabi ken malembigat siyo amin nga sangapada po. Ti sunatangin kay mang nangigan ket kanta ni Idol Liwa iti Lawag City papagaya may nga singer iti Arako. Napnapanan nyo tata kayo lang agparang ako. Sabay abutan na ragsak kayo nga hangkalayon. Ang kayo nga agmimisoot, umusam kayo. Puray nung napalalo nga panlogyo. Hi to Sir Benz na kayo iti Nueva Vizcaya. Okay kakapsat? Daytoyen iti in kayo pagpakadaan. Kung kailangan ta ikatagdatay sa una. Dahito na po iting kayo nga pinagpakadaan na po. Ket maragsakan na nga mangi presenta kada kayo iti talo nga finalist isuda Mr. John Ray maala iti Sudipen La Union kastamet ken ni Gretchen Mables Yap ken ni Jocelyn Kinday iti Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Ni Gretchen na po nagapo iti Payagan East, Ballesteros, Cagayan. Ang kantada kakabsat, ang talo, trayo, kunadan sa. Iti iti kantada nga talo, ket dinggen tayo apo isuda, buyaan nyo apo. Dagiti talo, para iti finalist, para into no June 21, 2020. Agyaman na ka po. Dahito yan na po iti kantada. Mayat, ti pa nagkantada. Trayo, da. Bukel, bukel. John Ray, Gretchen, and Jocelyn. Gretchen, Mables Yap, iti Payagan East, Ballesteros, Cagayan. No
Dagito yapo iti para finalist para iti grand finals the Mr. John Ray Maalay iti Sudipen La Union ni Gretchen Mablesiap iti Payaganis Ballesteros Cagayan ken ni Jocelyn Kinday iti Santa Cruz Ballesteros Cagayan. Official finalists. Jocelyn Kinday iti Santa Cruz Ballesteros Cagayan. John Ray Maalay iti Sudipen La Union. Jai bukel Talaga? Hello ma'am na DJ Mer Passion Sukay Valencia. Jai bukel Dagijay kakapsat iti talo nga nagkanta iti bukel-bukel ukel-ukel da Mr. John Ray Maalay iti Sudipen La Union ni Jocelyn Kinday iti Santa Cruz Ballesteros Cagayan ken ni Gretchen Mablesiap iti Payaganis Ballesteros Cagayan iti trayo song da kakabsat nalalaing da niya dagaya po ti talo ket agtultuloy tayo apo ited ko iti sumaruno nga sumaruno apo ay so parang kumet kada kayo iti may nga finalist ngawan sa bali no dini Mrs. Marinel Rubio de la Cruz. Iti intermission number na po. Dagiti mang manggigan nyo po nga kang kantada hangak pa ilang kasali di jay talo ngayon prepare da po nga kantada iso nga agboya kay to kadi apo ta talaga nga mapnag kayo apo nga iti dagiti kinalaing dagiti finalist tayo apo. Daytoy ni Mrs. Marinel Rubio de la Cruz. Iti solo song na po. Nag-solo iso na. Tawang kanu ti kajowet na awa mo ti mayamang kijowet kanyak sir ko nana. Iso nga sinolo na po. Kay madanakan na po iparang ko amin dagiti 14 nga finalist iti kantada. Ladies and gentlemen, please welcome Marinel Rubio de la Cruz. Tagalog po ti kanta nakaparakada kayo amin. Number 4 finalist. This is Marinel de la Rubio de la Cruz iti Palok Ballesteros Cagayan.
sample song dalang dagiti nga finalist kasla intermission number dalang iti daytoy nga gundaway. Miss Marinel Rubio de la Cruz iti Palok Ballesteros Cagayan iti Marimana po nga kang kanta. Yawawis pa po iti panagbuya yun to into no June 21, 2020 alas 8:30 iti rabi kita Pilipinas. Mawawis kayo apong ag-like, ag-share, ka nag-follow iti daytoy nga Facebook page. Happy watching to Rowena de la Cruz Batara dita Hong Kong. Hi to Ma'am Corazon Pasis Unite. Corazon Unite. Deborah Bulusan, happy watching, Ninang. Thank you, Marinel Rubio de la Cruz iti Palok Ballesteros Cagayan may saapo nga finalist. Ako at ikaw dahiti met kakabsat iti pagtangtangsit iti Barangay Cabaritan West Ballesteros Cagayan. Please welcome Mrs. Leia Claire Ostare. Dahito ya po, pagtangtang sityo dita Cabaritan West, Ballesteros Cagayan. Da kayo amin na po nga dagtan ni SK Chairman Sagosoy, Alvin Sagosoy, na imbaga po nga panagbubuyayo amin na po dita Barangay Cabaritan West, Ballesteros Cagayan. Ken amin na po dita 19 nga barangay iti Ballesteros Cagayan, na imbaga po nga rabiyo amin, sapay kumaaputa. Ada kayo apo iti nasaya at nga kasasaad iti daytoy nga aldaw. Leia Claire Ostare. Nagagbuy-buya apo. Mariman ngagbuy-buya ti finalist nga naggapo iti Cabaritan West Ballesteros Cagayan. Please welcome Leia Claire Ostare, finalist. O nakita yun na puti o pat by kalimadato yan. Okay, umayen ka absat, ikanta na. Leia Claire Ostare, Cabaritan West. Thank you.
iti paabak kadagiti 14 nga finalist na lalaing da. Hingga umasa puyude sambil tinuloy ko'y ayan Samud at santa trimana ang mangkumpal harapan tatibyan Iwak sindi panagmagas Tasan grabe natinipos na Uy ayan mo parang Ano na yun awan patindahan Mensahe di ayan Sa sinumpay di pangyawagan Nudela ay siksikan Siya una ito'y biyagan Dajay kakabsat, iti timek ni Leia Claire Ustare, ti Cabaritan West, Ballesteros, Cagayan. May nga finalist para into no grand finals papagayam. Ay markaan nyo, dagita kalendaryo apo, June 21, 2020, palubos ni Apo Diyos, alas 8:30 dita Pilipinas, itirabi, ala 1:30 dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain, mabuyakin mangiganyo, manipod dito'y Espanya, iti Facebook page, iti liwliwaken rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano, papagayam. Laglagipin nyo apo daytoy, dayjay ti aldaw, nga panagsisinangat, dagiti 14 nga finalist, papagayam. Ket kata kayo amin apo nga mayat, nga gisponsor iti daytoy nga pasalit, tuy numatibiyang dagiti admin ko, ken amin dagiti contestant apo, awam agawat kami apo ti tulong yo, wano sponsor yo, tauray no basit-basit, no agtitipon, umado apo, iso nga agyamyaman kami apo dagiti nakaiteden apo iti sponsor na, bilbilangon min apo nga 15,000 pesos cash. 15,000 pesos apo at bilbilangan ko niso nga no nayunan nyo pa tapno inayunak tumot apo ti premyo ta agdepende nak apo iti sponsor dagiti naayat nga gagayem supporters ken kastamit iti mga ayat iti daytoy nga programa tapno ti kasta apo agtultuloy iti napanaga payakpak iti tangatang ken mabuya yung ahang kanayon iti kada Domingo. Ket hanggo maning nga kadwenan na puti agsarita, parang kumet kada kayo, da Miss Josel Torida, ken ni Joel Florido, itiinda pa nagkanta, Joet Apo. Josel Torida, iti amubuan Ballesteros, Cagayan, ken ni Joel Florido, Tagumasi, iti amubuan Ballesteros, Cagayan. Da kayo apo nga taga amubuan, nagado ti contestant nga nagapudita barangay yo apo naglalaing kayo nga kumakanta iso nga nagasat apo iti barangay amubuan taado apo ti magitakder kadakwada iti kinantaan dito'y abroad international pa yun apo mabuya datayo ayan man nga solo iti lubong daytoy nga programa tiyo apo iso nga agyam-yamanak kadagiti amin nga taga amubuan Ballesteros Cagayan ti madaydayaw apo nga Kapitan, iso ni Mr. Yamamutek pa po siya nga ni Apo, Sir, ni Apo Kapitan, unini, ken kastamit Apo dagiti barangay Kagawad, iti dayta nga barangay. Thank you very much for your support. Sapay kumaapo, dagiti taga
Amubuan, dagiti barangay councils, masapulo apo nga ag-sponsor kayo, padano nyo man kini kapitan, ta solisitan na po, dagiti kagawad na po, dagiti membro iti barangay council, iti amubuan, tanagado, iti taga amubuan nga pimasok, iti para grand finals, apo nam na mga kapo kapitan, no dengdenggenak, ikalbit yung man kanya na po, ta solisitan miso na, uray ba sila ang hanakagpilpili, apo tiba ado, ang amkete, basta dalaki di, may mga may nayon para iti abakon dagiti contestant ti solisidik apo hanga para kanyak no diket di para kadagiti 14 nga finalist para iti grand finals. Okay, dahito yun na po da Josel Kenny Joel mayat ta Jojo Josel Florida Kenny Joel Florido Tagumasi iti Amubuan Ballesteros Cagayan iti kantada nga napauluan Joet long distance nga ayat talaga nga long distance apo. Please welcome Joel Florido Tagumasi and Josel Torida iti Barangay Amubuan Ballesteros Cagayan. Joel Florido Tagumasi and Josel Organiza Torida. Musta ka di itangbiag ko sa kadipay imalagilagin mo usang manglandi kasno damage sikat ina pararapaapen Josel Organiza Torida. Nung siya bituyan pagdalaga kasal sa salita daytoy ladawang ket kada awang mo telepono isundinge daytoy malupong ko Joel Florido Tagumasi kakapsat iti Amubuan. Bintugon ko sa mata, hindi ko awang di mulit na. Dito sugayang maulila ang pagdami, tinilakin sega.
Sigala, inayayat ko, nabalibates, long distance na yan. Tingnan, tingiliw kay panas, naginan, tiyoras na labas. Gamot kayo, atin na ipapas. Alawet, hanggang halos tabihan ko, hidayan mo, na itatalim mo. Rantayan na, isigaw at sumo, kasiksikala, inayayat ko, kasiksikala, inayayat ko. Dajaya po Joel Florido Tagumasi iti amubuan Balisteros Cagayan kastamit kini Josel Organisa Torida iti isumet laing nga barangay iti amubuan Balisteros Cagayan. Ket kas intayo pa nagtultuloy apo laglagipen nyo apo iti agbuya into no June 21 sample song file dagijaya po iti finalist. Talaga nga makita yun apo nga nalalaingda nga kumanta. Anyan to lang apo no agkanta dati studio nga talagan di talaga nga recording artist to dagito yun no kasparigan. Ket ited kumet kada kayo apo iti pa nagduet da Susan Florido Tapugay iti amubuan Balisteros Cagayan ken ni Mr. Gilbert Caballero Dangsil iti Pasaleng Pagudpod Ilocos Norte kakabsat dagitoy apo finalist manen manipod iti amubuan Balisteros Cagayan in the person of Mrs. Susan Florido Tapugay and Mr. Gilbert Caballero Dangsil iti Pasaleng Pagudpod Ilocos Norte. Dahito apo ti kantada tinggen tayo anyaman na po iti mangyong feedback, madamate ayam dato yan ako. Datoy kakabsat iti kantada, Susan Kenny Gilbert. Gure kayo apo ta birokok. Ayan nan. Apo. Ladies and gentlemen, Gilbert Dangsil and Susan Florido Tapugay. Long distance ngayat mat. Susan Florido Tapugay and Gilbert Caballero Dangsil. Ayan yun, napo tagapasaleng Pagudpod, Ilocos Norte, puso. Susan Florido Tapugay iti amubuan.
Susan Florido Tapugay and Mr. Gilbert Caballero Dangsel iti napintas nga Jowetyo kakabsat. Ket agyaman na kakabsat iti paragbuy-buya happy watching ken ni DJ Mel Passion Dugay Valencia da kayo amin papagayam dagiti board of judges, dagiti sponsor, dagiti finalist apo, dagiti admin ko ken amin apo nga 114 nga naka-online iti daytoy nga kanito. I-share yu apo dagiti hapay naka-share ta isirat konti may isang ayam nga pangabakon nyo iti preload nga 50 pesos kakabsat. No sino iti mangabak iti daytoy nga paayayam apo ta nga nag-share madisqualified isuna apo. Kasa dagiti reglamento masapol nga i-share yu, i-like kun i-follow yu daytoy nga page tapno ti kasta apo ma-qualified kayo nga makiayayam iti daytoy nga gundaway. Adupay apo iti solo dagiti finalist. Anak pay nakudgudgudwa nga masapol nga adda mangabak iti preload iti daytoy nga kanito. Tapno ti kasta po ang kaya buwang panaw ta adu pay ti hanga nagkanta apo nga contestant nga finalist iso nga agbuya kayo lang tagay ayam chupay
tapno ti kastapo ka mayat mo ti panagbuy-buyayo, tapno mga bak kayo, sayang. Dahito iti para kata kayo, tay bagakon, ti patakrak kakabsat, mabalin kayo nga agsungbat mamindwa, ngam adi pakapamindwa na, ipanyo iti final answer. Hang kayo kadi nga talanggutang, talabtab, tano na kamamindwa ka nga agsungbatan apo, agsardeng kan kuston. Mamindwa lang ti ay aksepot nga sungbat, iti kada tao 113 nga naka-online na po. Kasi po ano may papamindwa, in doubt ka na mo na nga sungbat mo, baliwam sa mo ipan iti final answer. Kasjay, ano ka na yung kumakita tanagamod ta nga nagatoy sungba mo kas lakay tiro tibilit lang ta nga makamkam mo ay matamaan no kunayo wrong. Ang ko nga akseptaran na po. Agyaman na kiti dahito nga gundaway iti agbalin nga sponsor ko po isu ni Mrs. Mary Grace Lakindanom Fernandez kaya ni Mrs. Jesusa Ulep Bugarin kastamet ken ni Cheryl Sulay dagitoy apo iti agbalin nga sponsor ko iti daytoy nga aldaw. Thank you kadagiti paralod nga iti intedyo kakabsat. Ulitek ni Mrs. Mary Grace Lakindanom Fernandez, ni Jesusa Ulep Bugarin, ken ni Cheryl Sulay apo. Dagiti ito sponsor ko. Happy watching sir Dr. Cesar Alonso Acevedo. Medyo agsagirat dati karabukog ko apo iso nga nakuha na kon. Barbarang numayat to into no sumaruno nga into no final. Dahito yun na po iti answeran nyo nga pangabakan nyo iti preload. Sakbay nga agtultuloy nagdagiti contestant tayo po. Okay, ready. Pugto. Para kata kayo amin dati nga sunata, mabaling kayo nga pugton. Magic Caserola, kumusta ka? Anya tinagyan mo? Anya, tinagyan dahito yung Magic Caserola nga nailata pabagayam, mabalin nga paglaog, ete anyaman nga makan, anyaman nga menu. Nagyan ti Magic Caserola nailata. Go! Anya, itinagyan dato'y Magic Caserola nga nailata nga mabalin nga paglaog katakiti makan. Aglalo di para ensalada, salad. Go! Agawat ako na po dasyang seryo sardinas. Gatarang yog. Sardinas lata. Nailata kakapsat. Awang pa'y tinakalat. O anti marites na midwa ka na kuston. Tuna. Pineapple chunks. Kwarta kung nanimalin na daptoy kapiton. Mais. J. Kalida. Iti baba ni J. Kalida. Ni Manang Joyce Corpus Mais. Asino man kada kayo abo iti makapugto. Inno na ang datoy hang agabutan na alayo ko. Dua kayo mga baksaan. Pineapple. Corn final. Kuna ni Maribel. Sige lang takapsat. Pugta-pugto. Happy watching kada kayo amin na po. Sa
Union, Jonathan Alonso, Joyce Asituna, Asaituna, kunana. Nestle cream ni Medili, hello Auntie Medili, mayonnaise, mushroom soup, sweet corn, sweet corn. Corn Suka Racing, kinitak pa tinakyan na ako. Mansos Country Century Tuna. Tuna. Kasama siya ni Greenpeace ko na ni Dario Olanimo, ni Risa Tuna, ni Catherine Tolentino Molina, Fruit Cocktail. Hello Ipag, happy watching kata kayo ako dito Katuburan, Ballesteros Cagayan, Convert, corn beef ko na ni Mylene Dapiton, ni Shelly Bonifacio Pineapple Yanks ko na na. Thank you manong tamakay ayam ka. Happy watching, happy listening kata kayo. Fernandez Ferdinand, happy watching. Pina Ancheta Raboy, tuna in olive oil or chunks. Kunana. Pineapple chunks, Nestle cream, kuna ni Mylene. Okay, babanin Mylene na dapiton. Isartan ko na puti ka accepta, dana nga ba kan? Sino kata kayo iti adagan serta iti corn kunana. Daytoy apo iti nagyan ti magic kasarola kulukot. Daytoy. Kunana mais dulce kunana. Hang lang agaputan corn kunayo wrong. Ada nakaala po nga kuskusto, ipang ko i-translate ko iti Ilocano, English, sweet corn. Ilocano ke English kaya. Sweet corn na po. Congratulations to Cherry Lane, Ragindin, Ragasa. Papagayam, 50 pesos. Ni Gay Kalida, kini ni Manang Joyce, corn ko na dalang, isong arong kakapsat. Dahito yan na po iti sagot ko kata kayo, mapanak man iti solo, dagiti finalist. Congratulations to Cherry Lane, Ragindin, Ragasa, sweet corn. Kasat kadada manayen ti sky apan nakitata pangipegsaan ti iliw taadwa siyaan apareas panatuli oras kadada may may sa
nagrikat malain Ay talaga, nanarigat ka kapsat. Nanayuda mga pagpadam LDR taang anak batana long distance relationship nagrigatin na yan. Mensahe isulain tirang teka Nagpanoin pagkita ni kasat kadada Umanayin tiskay papanag kita ta Pangibig saan tigilin taadwa Saan na parehas ang nagtuling oras kadagda. Kada kayo amin nga buy-buyan ni Gina Apoldo Burgos, ni Emilio Salimo, EJ Organiza, Ayun may ni Venus Lin Organiza Kapsat, Angelina Cortes, ni Manny Pamitana Acosta, Bechay Rubio, ni Rose Opano, happy watching, kada kayo amin na po dita Hong Kong, nalimpag, nalaw nyo amin. Kada kayo nga data Hong Kong, nalimpag na rabiyo gaya, mantay papada, aldaw po ko na matan. Kada kayo amin na po nga data Hong Kong, Nerissa Tabios, happy watching. Hello to Jocelyn Wanda San Gallardo, to Admin Maribel Eslabon Lizardo, to Miss Lorraine Baguyo Itita Taiwan, ani Bambi Pacnis Abadilla, Mary Jess Abaliwag, Angelina Cortez, ni Cheryl De La Cruz, ni Nakadunga Puso. Hi to Sherlyn Yoma Rabon, requester alas 3 ni Parbangon, thank you and God bless. And Florido Romero, ni Shally Bonifacio, ni Glenly Lizardo Reb Mariano, happy watching kada kayo amin. Ni Cheryl Domingo de la Cruz, Liberty Olivas, Reb Mariano. Nagligatin na lang. Dahil po iti long distance relationship para kadagiti amin nga OFW, maililiwang kadagiti lalakay da, kadagiti asawa da, kadagiti nobnobyo, nobnobya da po. Kit dahito yun na po, iti pagtangtangsit, iti Barangay Gaang, Corimao, Ilocos Norte. Please welcome Miss Aiza Nino de la Cruz, iti solo na papagayam. At nanayon ngayayaten ka Gaang, Corimao, Ilocos Norte, finalist. Aiza Nino de la Cruz from Gaang, Corimao, Ilocos Norte, finalist. How?
Naseksiso na po ang reflex dati kung para dito ay ayan ay panagkikikoy na plus marintegan dito ay silaw kuman. Dito ya po nga finalist na kapuiti barangay Gaang Curimaw Ilocos Norte nga adda dito ya abroad ang kasmay sang OFW. Naseksiso na po available pa ilang zona. May isang kapsat nga nagapo iti Gaang Curimaw Ilocos Norte in the person of Mrs. Aiza de la Cruz. President Christopher de la Paz. Dayaya po iso ni Aiza Niño de la Cruz iti Gaang Curimaw Ilocos Norte. May isa nga finalist mabuya yun to amin idaapo into no grand final. Nalaling da naseksiso na madimot nga makita dito ro pa na tahang kay madanagan na po tabarbarang mabalin datoy may install no bigat dati computer ta danak ti mano-mano jak amo nga i-install barbarang numalpas to no bigat. Makita yun to na po anto nga sa balin to ti gamit kon iti sumaruno nga pa nag-live ko. Palubos na po Diyos no adda makamo nga mga install kaya amo nga install. Ada computer ko ngam di amam mo. So nga sino tinalay nga tumulong patulong kay man na po tumulong kay man. Itid ko met iti panagjowet da Leia Ustare kin ni Jocelyn Kinday papagayam. Jocelyn Kinday ken ni Leia Ustare iti jowet da. Happy watching kada kayo amin na po. Daytoy. May bagong oras ay amin kayo lumapit kayo mag-OFW siya kay Jocelyn Kinday Santa Cruz Balesteros Cagayan Yantay kajuan po amin Leia Ustare Agna de Cabaritangos Balesteros Cagayan. Pagkat paman na ituloy buti ka mapasande usan at tu'y biyago
Balesteros Cagayan, iti mariman nga kangkatao. Agyaman kami. Ay nalpasan, sala, dagiti golden ladies ko na ni Christopher, pas, apo, iti madaydayaw nga presidente, mi iti asupil. Ayan na po,